Shalom hunadu takte kan talmuta hetiang hian thon thu ziak mu ania Jerusalem temple ti chiat ani nuwa khanin kan rabbi lian tak tak mai palite Rabban Gamliel Rabbi Eliezer ben Azaria Rabbi Yoshua le Rabbi Akiva te khukar kong an kala chutengan kalai chuanin rom khopui pakhathi an thlenga chulai rom khopuya chuanin nuam tol thom mi hlim thom na sak tak mai lo chuakhi an ngai thla chutianga melma Jerusalem temple min ti che sak tu te nuam tak mai le hlim tak mai hun manga chutianga nuam chen te thom kan rabbi pathum te nan thiat khanin an lung achi a an trap ta ni chu chulai muna thom chu anasat ji an soina chuanin chulai atanga kilometer zale somni ahla a po hianin an hlim thom chu ngai thak phakina omenti li chu chulai munan nuam tol hlim thom anasalu tuka mun la taka tang boin an thom chu hriat phakin om mase kan rabbi te khanin kha melma misulte hlim le lom tak maya hunan manga khatianga an khosa an thom ri an hriat khanin Rabbi Batum te khan trap tani chu an lunga chia mase Rabbi Akiva ve thung kha chu anu yen chu a thian te khan enga tinge kan tra lain inui theya tin an so ta makan ti ni chu omdan le khosak dan kha mase Rabbi Akiva chuanin engwangi nang mani intra ega intra chan le wang tin na zot le ta an ni chuanin hetiang hian kan mel ma te misual hlim le lom takin hunan manga nuam takin an khosak thei lain keini hete kan den mun ni sia hete misual hlim le lom thom kan chet aka ngai thla khian chaplo thei kan ni hlei ne ti dan changa abi Akiva chon chu tak chu lam ke chu ka hlim chan ni tin a chang le te chu enge om sia ma segin Rabbi Akiva khanin hete misual ho po hian ni pathian in an thil tha ti be chun angte an phuto anga thung rulin hlim na le lom na chan tu apea ma segin keini hani ngai tu era keini ni tin pathian du zong ti arong bolte lalpa pathian tan rin om takte kan chunga that namron vur huna atana kan in pek na le arong kan bol na wanga kan tana hlim na le lom na meron siam tu hangai tu in aro pui chung chuang don tu ka hemi te ne hen khai khin thei kan ni lo hemi te po hlim na le lom na tenga siam sakani phei chuan ani chuang keini phei chu hlim na le lom na min siam sak tu avan ro pui don tak em kan chan vo hi asan dan tu ji ka ngai tu hianin tu da hian nui lo thei ka ni lo hlim lo thei ka ni lo we tin chu e om je ti chuan ni zan tel mi te po khami sualan nia thil thalawat anti ma sang thil thatien dei ve tho pathian in khang ho po kha hlim na le lom na tu thil apek sakani chuan asiam sakani chuanin keini phei chu ngai tu ira kan hun lo om tura kan chan bo san dan tu zele kan din hun ro pui dan tu zia ngai to hianin tu na po hianin lim lo thei kan ni lo ti khara bi ki vai na mi zir ti ni chu tun hun ngai to lawin hun lo om tura khan kan chan bo kha sang don tu aro pui don tu kha kan rabbi te buk mai kha voi kha Jerusalem temple mun thiang lim tlir theina i har hat sofim a hianin an kal lai hianin mun thiang hlim kha an mupa ka an thira chulai mun tang chuanin si halaron chok ani chu kan Rabbi Pathum te kha lung chi in an trap le ta ni chu ta khan nun sunan thom non pot thera lung che tak mai in lu sun na tian ti khan nei an trapa Rabbi Akiva nu yin chu azil lai a thian ten Rabbi ai ti hetia kan tra lai hianin i lo nui thei bi ka tinan zota Rabbi Akiva choni again tra chan le wang ni atina zot le ta khan tura namdang mi in anai how tu ani lo mi tu po helai mun thiang lim nai apian chu ti hlum tu ani ti khlai hun a khan tu na si hal in tual chana na manga namdang mi meshing te chu soilo
ran sa in tual chai na manga khlai mun kha mun ram hetiang kan hun thiang lim pathian rong kan bol na pathian shkhina om na hun hetiang khopadin mun hoi dung achan kan mu hian kan chap lawang mo ti in Rabbi Akiva sanga Rabbi Akiva chan chu tak mai chu rom kai chu kan nui chan chu rom kal lim chan ni ya tin chu ange om zia mase Rabbi Akiva chonin ashil fia Jerusalem chiat na tura kan zol nei den alo sei lok tu kha atakina thleng dik ani chuan annem na lo om tur po kha atakina thleng don ti kha kha ti chiang tu kha ni kha chiat na ai khan annem na kha alet sang tam takit anasadon kan tura kan zol nei te na Jerusalem chiat na chung chang lom tu an soi aya annem na lo thleng tur an soi kha anasalu tu aro pui chung chung tu tuan chun achiat na tu lo thleng dik an soi kha lo thleng dik ani chuanin annem na tu athang wan lo thleng tu po kha thleng dik don ti ka hret ba khan chung rila lom na in ka khat kanui lo thei lo we ti ni chu asan chu nia zom nei Jeremia te Zakharia te inziat kan mua bung riat na chang lina hetiang hianin ziak mu ania sipai hotel alpa chuan heti hian atia Jerusalem khot thlera ti chuan Peter le putar te an kumtam awanga tiang hol bo bo to te chu an na chengang tin ko thlera in fiamin khopui ko thlera te chuan me cheno pang le mi pano pang te an la khat mu i yang ti in kan zol nei ten Jerusalem khopui lo om dan tu an soi lok ate achiat na tu an soi masa tu na thleng dika hun lo om tura pathianin min din sakle anga pathianin min hne manga min thlamu nanga achiat na le sang tam takin min din sakle don ti kha achiat na chung chang a thlen dik chun adik na chung chang a that na chung chang po khathlang don ti ka hret khanin kalim kalom ati ni chura bi ki bai kha voinia kan thil zir poi em me ni nga voinia Jerusalem tan nu sut na kan neya kanin suma limna le lom na laka ma sengin kan ril ruwa beidon na emo lusun na khovela kan oma ni tin ni leng maya shom kan man kha pathian du ani lo Jerusalem kan ngai na turin kan thin nung kai kai thona ne nga kai in toi tharna ne nga ma seng kan ma hun lo om tu ka ngai tu nga lim ma le lom nei kan kha ngai tu na kan chia tak za kha na soi kha azia kha hun nung kan lo hun nung alo om tu thil alo ze lok to ria ma se voinia he tu na kan chang chia ra kha atakina thleng to Awainya Jerusalem kan kalson mitin kan hu ni chu Peter putar kumtam ta tiang hol chunga kal sam sam to te voinya Jerusalem khu puya kalila khatiang kha chia sen lawin hu turan om to ni chu avaro puem hunun hung kan tuna hian kan chunga alo thleng mek pathian hem na pathian tham wan na pathian in ise fa ta chunga lo thleng tu lo soi kha tuna hianin kan zinga zoi zoi in aron lang tran to hun nun nunga ni to tuna hian nau pang mi pano pang me cheno pang te Jerusalem ko thlera in fiamin khopuya an khat nuai nuai tu ang voida hen mu tu an tam lu tu veng tin maya son khoi lai mu na mai po sonin kan chan vo hi tuna hianin tlan na fam kim kan nai lu tuk to tuna hianin kan din hun hi achung chuang lu tu Rabbi Akiva ina khun lo om tur ka thlir lo ka mu lo avain ka nui lo thai lo ti kha tun din hun ni to ni chu aza in fam tlan na fam kim chu kan na thleng lo ma seng kan din hun hi asang lu tu aro pui chung chuang lu tu chuwa chonin hlim lom bathial fak na la kan sak bathian he lom thu kan soi kha tuna kan ti mak bo ni chu tuna kan bat ni tin kan ti tu ne pathian ne la kan tong trai nga tlan na fam kim tak tak atop rak thang lo thing turi pathian kan nge na nga mase tuna kan nei to sa pin kan lom ngai pathian he lom thu kan soi mul bang lowin pathian kan faka ngai ni chu tuna om to sa lom thu kan soin pathian kan fakin azel po kha kan dil thei thil thamin ti sakte lom na chang kan thret lawa adang kan dil le zel kha thil dikan ni lawa thil fel ni lo chuan chonin om to sa lom thu kan soinga ale pe kan dil belang adang kan ngen belang ti kha la ta kan thil zir ni sangin chungril takin thil kan ngai tu nga ya
kan din mun hi tha kan chan bo hi asang aro pui lu tu pathianin kan thu soite mal miron som saksengin kan lu stu na te miron ti top sakin miron lakian saksengin tlan na fam kim kon ti ro se tikha kan thu soile boina kan thil zir ni sengin kan zabain shalom vek ule